Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama gue di channel Dul Ahoy. Oke, teman kita ini udah ada sebuah mesin Vespa dengan segala macam trouble-nya. Yang pertama, lubang spinya udah doer. Yang kedua, platinanya udah mengsong. Kenapa bisa mengsong? Karena nyetelnya diketok. Dan gue paling anti setel platina diketok. Oke, ini mesin awalnya dihidupin, bunyinya kasar banget, tenaganya nggak ada, kasarnya kayak kasar suara kelahar ya, kelahar rekas. Gua nggak sempet rekam soalnya malam dia kemarin. Jadi ini bakal gua turunin mesinnya dan kita cek apa aja yang rusak. Maka dari itu ditonton sampai habis, jangan di skip. Oke, itu dia masalahnya, itunya patah, blok silindernya patah, kacau, busut. Nah, ini juga baret dalam, tuh kelihatan jelas baretnya dalam banget. Kelihatan nggak baretnya? Nonton kelihatan nggak baretnya? Tuh, ya kacau. Untuk motor 2 tak itu baret masih bisa ada toleransinya ya, tapi kalau udah dalam begitu ya udah parah itu mah. Kalau untuk motor 4 tak itu baret sedikit itu bisa ngebul motornya, cuman kalau 2 tak itu ada toleransinya, cuman nggak separah itu dalamnya ya baretnya. Nah ini ngebar mah patah coy, kusut dah.
Gue ternyata benar ya, ini bearingnya juga kasar, parah dah. Ini bearing gelahar bagian bearing kertas bagian kanan, di sebelah kirinya beloman, parah juga apa enggak saya belum tahu, bakal gua buka juga nih yang sebelah kiri. Oke, tonton terus ya sampai kelar, sampai lu bosen tuh tonton. Untuk ketok kertas itu jangan langsung ujung palu ya, jangan besi ketemu besi, pakai ujung karetnya. Biar ngapa? Biar as kertasnya itu enggak somplak atau apa ya namanya, nggak hancur lah ya, hancur. Kalau nggak lu pakein obeng alasnya yang dari karet gitulah, gagang obeng, kayak nggak megar asnya, nggak palu safety bro. Gua mulus juga ya, mulus coy, perawatan. Untuk bagian sebelah kiri itu halus ya, beda sama yang bagian kanan. Yang kanan tuh bunyinya berisik parah, kalau yang sebelah kiri itu mendingan daripada yang sebelah kanan. Nih teng soto bunyi itu kasar kan, beda sama yang kiri. Ini untuk kancingan pen pistonnya itu bukan punya Vespa ya, Vespa punya nggak begini, nggak rata begini, dia ada ngaitnya gitu. Ini punya racking apa gitu ya, Jepangan pokoknya. Kalau ada lubang buat cungkilnya. Jadi buka ininya susah juga nih renting, sepi apa sih pokoknya, itulah kuncian pin seher. Oke, ini Vespa sehernya ukuran 12 mm, berarti udah oversize terakhir nih ya, kalau nggak salah sih, mau nggak apal sih. Itu baret parah tuh baretnya, itu juga garis-garis baretnya, jadi kondisinya udah kudu dibuang. Coba kita lihat lagi yang lain. Nah itu yang tadi ya,
gue juga bingung kenapa bisa patah gitu. Mungkin dia mau ngetok apa gimana gitu, terus kena gituannya terus patah. Tapi patahannya nggak ada di dalam mesinnya, itu di luar kayaknya kejadiannya pada saat dia mau ngapain gitu. Oke, ini stang sehernya juga udah bunyi ya. Ngetok pakai tangan gua, pakai daging tangan, terus suaranya jelas banget. Kalau dia stang normal nggak begitu ya, nggak bunyi. Jadi oblak, jadi diketok pakai tangan bunyi. Nah untuk crankcase-nya itu, ini dia kayaknya pengen coba tuner gitu ya crankcase-nya, tapi bablas jadi somplak tuh. Dan ini juga nih bearing apa ya, lahar bambu as gigi itu. Nah itu juga sompak. Nah apa tahu itu bisa begitu, jadi nggak muter ya lahar bambunya, dia cuma setak aja di situ, ada doang gitu, muter kagak, ada doang. Harusnya itu normalnya muter, ikut muter lahar bambunya. Nah ini yang parah nih, dia tunernya kayak bablas sompak gitu. Nah harusnya itu nggak bolong begitu tuh, bolong cuman kayak yang sebelahnya itu tuh nggak nyampe habis, jebol begitu, bablas. Itu bekas pisau tuner tuh, bekasnya ketara banget tuh, pas di tuner cuman yang nggak tahu tekniknya jadi begitu. Oke ya, mungkin itu aja yang bisa gue bagikan pada teman-teman sekalian, dan semoga bermanfaat apa-apa yang gue jelasin tadi. Tapi kurang lebihnya mohon maaf jika ada penjelasan yang kurang tepat di mata senior-senior dan suhu-suhu Vespa di seluruh belahan Indonesia ini. Mohon dimaklumkan karena saya hanya newbie, pemula. Saya baru megang Vespa. Dan nantikan video selanjutnya tentang kelanjutan motor ini seperti apa, nanti saya akan upload lagi. Mohon untuk bantuannya, di subscribe, di like, di comment, and di share untuk dapat berkembang channel saya ini. Oke, terima kasih.